Настолько соос чебересь, классический, ведь. Вот. Мынам нылы Москваын ветлэ тӥляд Шаркан дэремен, акыльтӥ ни, пе, Пурга дэремен, Шаркан дэремлы синмаськыса. Маин усто Шаркан ёрослэн дэремъёссы, ма валэкто пыжыос, маин висъяське Пурга дӥсь но трос мукет валэктонъёс шедьтӥзы Вуж Буги гуртын улӥсьёс. Удмуртиысь реставратор Татьяна Москвина удмурт дӥся мастер-класс ортчытэ. Туж зол, туж нуллэме потӥз, туж ярало ваньмыз сыӵе пӧртэмесь, чебересь, котькудӥзлэн сыӵе особенностез вань но, аслам но нуллэме потӥз, вуреме но потӥз аслам. Татьяна Москвина валэктӥз, вашкала удмурт дӥсь но туала модалы тупась луыны быгатэ. Вашкалазэ утьыса, шонер кутоно туала улонын, озьы ик сцена вылын но. Малпаськыса лэсьтоно луоз ини выль коллекциосмес. Пиналъёсын, бен, ми малпаськом вал, кызьы бен, шӧмзэ гинэ кутыны выль дӥсьёсы. Фестиваль радын радъяськись Татьяна Москвинаен пумиськон концертэн азьланьтӥськиз. Сцена вылын Пашур-Вишур гуртысь арганчиос. Тросэзлэн ӧвӧл крезьгуръя дышетскемзы, кин кытын ужа. Но «Вишур мылкыд» коллектив пӧртэм конкурсъёсын лауреатъёс ини. Арган гурт улоназы бадӟым эш. Эш татэк улыны уг луы. Таин ик вань жадемед быре, таин ик мылкыдыд капчи луэ. Вуж Быги гуртэ нырысьсэ вуиз Москваысь кырӟась Наталья Дзыга. Аутентичной амалэн быдэстэ удмурт кырӟанъёсты. Ачиз Наталья пичи вакытаз улэмын Ижкарын, выжыосыз удмуртъёс. Бадӟым городын но со ӧз палэнты удмурт лулчеберетэз, нош али дышетыны кутскиз удмурт кылэз. В Москве ведь скучаешь по чистоте и доброте. А вот здесь всё это есть. Я вот приехала за впечатлениями и решила создать себе такие воспоминания, чтобы я потом рассказывала своим детям, что вот я была там-то, там-то, видела таких добрых людей с такими добрыми глазами. Финн-угор дуннелэн шоркарез луэм бере, Вуж Быги гурт нырысьсэ пумита куноосты. Перепеч, табань но удмурт кырӟан-эктонъёс — ваньмыз вал «Пазян» фестивальысь таяз ужрадын. Ваньмыз пӧрмиз. Туж тунсыко вал дасяськыны та ужрадлы. Малы? Азьло ортчытъяськом вал ваньзэ удмуртлыкен герӟаса гинэ, озьы ведь. Нош али пумен-пумен, одӥген-кыкен вамышме лэсьтӥськомы, тодматскиськомы мукет калыкъёсын. Вунонтэм кылёз быгиос понна та ӝыт, нош куноос бертыса ас палазы пыӵатозы но азьланьтозы выль малпанъёссэс. «Палэзян» йылпумъяськиз, емыш удалтӥз шуыны луоз. Вуоно арын но финн-угор дуннеысь калык удмурт шаерын нош ик палэзялоз. Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал.